أهلا وسهلا بكم طلاب جريد 5 عاملين إيه؟ معاكم مستر فيلو ساينس وليسون جديد يا شباب من كونسبت 2 من يونت 3. بصوا بقى إحنا النهاردة هنبدأ ناخد مع بعض ليسون 2 وليسون 3، والليسونين دول سهلين جدا جدا جدا. يلا بينا ونشوف يا شباب الليسونين مع بعض. الإيرث فريش ووتر، خلي بالكم من حاجة مهمة جدا وإحنا قلناها قبل كده، إن أنا عندي إن الفريش ووتر is very very important for all living organisms, for plant, for human, for animal to survive. تمام؟ النقطة التانية يا شباب إن أنا عندي more than 10% of world animal species live only in fresh water habitat. تاني، إن أنا عندي أكتر من 10% of the world animal species live only in fresh water habitat. بس take care إن أنا عندي يا شباب two main risks that threatened the world. في حاجتين بيهددوا العالم أوي. إيه هي يا شباب؟ نمبر 1 إن الفريش ووتر scarcity. يعني ايه scarcity؟ يعني ال amount of the fresh water is very limited. ونمبر 2 ال quality of the ايه water. ودول يعتبر اكتر two problem that face the world. تمام؟ طيب يبقى انا عندي ال fresh water scarcity and ال quality، دول بقول عليهم are two main risks that threaten the world. اوكي؟ طيب ال poor quality of fresh water lead to، ال poor quality of fresh water lead to أول حاجة death of thousands of living organisms every year. تاني، لو أنا لما يكون عندي يا شباب الفريش ووتر الكواليتي بتاعتها poor، يبقى هيحصل إيه؟ lead to، هتؤدي لإيه؟ death of thousands of living organisms every year. Number 2 extinction of some species live in fresh water such as some fish and amphibians. وبالتالي يبقى أنا عندي في living organisms يا شباب هيحصل لها disappear أو يحصل لها death، وبالتالي يحصل حاجة اسمها إيه؟ extinction. أوكي، اللي هي انقراض. وبالتالي يديني سؤال give reason very very important. Poor quality of fresh water has dangerous effect on living organisms. ليه؟ هقول له because إن ال poor quality of fresh water lead to death of some living organisms and extinction of some living organisms live in fresh water. اوكي؟ سهلة؟ ماشي يا مستر. طيب خلي بالكم عندي حاجة very very important، بيقول لي ايه؟ ان الفريش ووتر is precious resources. كلمة precious دي يا شباب يعني حاجة ثمينة جدا، وطبعا الفريش ووتر is very very important. عشان كده ان الهيومن use some strategies to control and conserve الفريش ووتر for their need such as. يبقى انا عندي هنا الهيومن بيعمل كذا استراتيجي لحاجتين. نمبر 1 control and conserve fresh water. تمام؟ ايه بقى يا شباب الاستراتيجي؟ نمبر 1 building dam across the river، ان احنا بنبني سدود يا شباب. نمبر 2 diverting the path of the water to irrigate crops. تمام؟ يبقى اول حاجه ان الهيومن استراتيجي ان building الدام. تاني حاجه بيعمل a change او diverting the path of the water to irrigate crops. بس خلي بالك ان الهيومن اكتيفيتي، الهيومن كل حاجه بيعملها يا شباب، اي حاجه بتعملها النيتشر في الطبيعه بتعمل حاجه اسمها imbalance، عدم اتزان of الووتر. تاني، ان الهيومن اكتيفيتي اللي هو عمل building dam and يا شباب change the path of the water، كل ده بيعمل حاجه اسمها ايه؟ water imbalance. الwater imbalance lead to drought in some places، ممكن يحصل جفاف. الاوبوزيت بتاع ايه؟ flooding in some other places. اوكي، يبقى انا عندي بسبب ان الهيومن اكتيفيتي بيعمل حاجتين مهمين قوي. اول حاجه بيعمل حاجه اسمها water imbalance، والwater imbalance ممكن تكون drought in some places and flooding in some other ايه places. اوكي، تعالوا نبدا نشوف يا شباب ايه اللي هيحصل لحاجه اسمها imbalance of the water in watershed. طيب ووتر شيت، تعالوا نبدأ ناخد الديفينيشن بتاع الووتر شيت. بيقول ايه؟ It is an area of the land where in the water from different sources flow toward the common location. Usually يا إما ocean يا sea or other large water ايه body. يبقى الووتر شيت عبارة عن land، وتبدأ الووتر يا شباب تيجي وتتجمع فيها. ممكن نقول على الووتر شيت إن هو ocean أو إن هو sea أو إيه يا شباب other
large water body. طيب خلي بالكم من حاجة مهمة قوي، إن أنا عندي يا مستر الفريش ووتر سيستم focus on the balance of the water and water sheet. إزاي؟ بص بقى، when there is a more rainfall، لما يكون عندي في يا شباب more rainfall، مطرة شديدة، إيه اللي يحصل؟ أول حاجة in the level of the water in the river or streams will be increased causing floods فيضانات. تاني، لما يكون عندي more rainfalls يعني في مطرة شديدة جدا، يبقى ال level of the water in the river or stream will be increased so causing floods فيضان. طب خد الأوبوزيت بقى، لو أنا عندي there is a too little rainfall، عندي مطرة قليلة، يبقى ال level of the water in the river or stream will be decreased. وهيحصل إيه يا شباب؟ so these water bodies may dry up causing drought جفاف. يبقى لما يكون عندي more rainfall يبقى ال level of the water increase cause floods فيضان. ولو عندي too little rainfall لو المطرة قليلة جدا، إن ال level بتاعة ال water in the river or stream will be decrease. وهيحصل إن ال water bodies may be dry causing إيه؟ drought جفاف. تمام؟ بس خلي بالكم من حاجة، يقول لي إيه؟ إن لازم يكون عندي حاجة اسمها water balance. يعني إيه water balance؟ معناه إيه؟ إن ال river or stream will have a constant source of the fresh water. يبقى لما أجي أقول لك ال water imbalance يا إما يحصل drought جفاف أو floods فيضان. طب ال water balance معناه إيه؟ إن ال river or stream will have constant source of fresh إيه؟ fresh water. تمام؟ water sheet prediction. بصوا بقى، خلي بالكم من حاجة مهمة أوي، إن الووتر شيت can help scientists to understand how the water bodies in an area interact with another one. أوكي؟ طيب بس عشان نبدأ how يا شباب إن الووتر شيت بتساعد الساينتست في الووتر بوديز interact، هنبدأ ناخد حاجة اسمها tributaries. إيه؟ Butarius. طب تعالوا نفهم يعني إيه يا مستر tributaries؟ قالك إن they are small water bodies such as small creeks or streams that flow into bigger rivers. يبقى tributaries عبارة عن small water bodies such as small creeks or streams that flow into bigger river. يعني إيه؟ يعني بصوا، لو بصيت على البيكتشرز اللي قدامكم دي، أنا عندي كده إيه الريفر أهو، شايفينه؟ وفي حاجات صغيرة قوي دي يا شباب، دي عبارة عن small water bodies اللي بنقول عليها إيه؟ tributaries. بنقول عليها يا مستر إيه؟ tributaries. أوكي؟ يبقى tributaries هي عبارة عن small water bodies such as small creeks or stream that flow into a bigger river. أوكي؟ خلي بالكم من البيكتشر دي very very important. تمام؟ بص بقى، احنا خدنا حاجة قبل كده وعرفناها إن كل الووتر بوديز بالذات الكبيرة زي الأوشن connected to each other. طب بصوا، نقدر نفهم إيه؟ إن tributaries هي عبارة عن small creeks or streams flow into bigger rivers، والbigger river flow into larger water bodies as bays اللي هو الخليج وسيز and ocean. زي عندنا الريفر نايل، الريفر نايل في الآخر بيوصل لمين؟ بيوصل للبحر إيه؟ المتوسط، صح؟ بيوصل للسي ويكون حاجة اسمها estuary. يبقى أي حاجة يا شباب tributaries تاني as small creeks or stream هتوصل للبيجر ريفر، وبعد كده الريفرز هيوصل يا إما larger water bodies as bays and sea and ocean. طيب تعالى بقى نبص لحاجة مهمة جدا، يقول لك what happen upstream in the watershed affect على الووتر bodies downstream. طب يعني ايه يا مستر upstream وداونستريم؟ upstream بنقولها بالعربي اللي هي المنبع. يعني ايه؟ it is a place where in the river starts. downstream اللي هي المصب. it is a place where the river end. يبقى لما اجي اقول لك it is a place where the river starts تقول لي upstream. downstream عبارة عن ايه؟ place where the river end. اوكي؟ طيب هنبدأ ناخد حاجة مهمة جدا ونبدأ نشوف التريبوتيريز هيحصل لها ايه لو انا عملت هيومن اكتيفيتي على اب ستريم وداون ستريم. يعني مثلا عملت فاكتوري، بص بقى if a factory is built near tributary at area A. يعني انا يا مستر عند الاي هنا، خلي بالكم، رحت عامل فاكتوري، ايه اللي هيحصل للووتر؟ بص بقى،
قال لك إن الfactory waste will affect the tributary at area A. طبعًا. وبالتالي يا مستر يبقى الwater اللي موجودة في الarea A هتبدأ carries الfactory waste to other water body connected to it وmake أو causing إيه water pollution. يبقى الfactory والwaste بتاعة الfactory make water pollution في إيه يا شباب tributaries. أوكي؟ وإحنا عارفين tributaries connected. يبقى لو أنا بنيت factory جنب area A هيحصل إيه water pollution. Number 2 if a dam is built across tributary يا شباب at area B. إيه اللي هيحصل لو أنا عملت بقى بدل factory عملت dam سد؟ بص إيه اللي هيحصل. The dam will hold the water behind it and this cause a change in the amount of the water in the other water body connected to this A tributary. يعني إيه يا مستر؟ إحنا عارفين إن الفانكشن أو الimportant بتاعة الدام to generate electricity ماشي. لكن بيعمل function تانية إن هو بيعمل إيه؟ hold the water behind it. وبالتالي بيعمل إيه؟ it change in the amount of the water. يبقى أنا لو عندي factory هيعمل water pollution. لكن الدام هيعمل إيه يا مستر؟ it change the amount of the water. طيب لو أنا عندي بقى في area C زي ما أنتم شايفين في البيكتشر كده عندي farm مزرعة using chemical fertilizer. إيه اللي هيحصل؟ خلي بالك إن the farm waste will affect tributary at area C. وبالتالي إن الووتر اللي هي في area C carries الفارم wastes ويحصل حاجة مهمة جدا water pollution. يبقى أنا لو عندي تاني factory عندي farm using chemical fertilizer يبقى هتعمل إيه؟ make water pollution. أوكي؟ Number 4 if a trash dump established near area D. طب لو أنا عندي مكان يا شباب هنا مكان النفايات عند area D وبيقول لي إيه بقى on wind days لو في يوم بقى في هوا شديد wind الwater in tributary at area D carries a little into other water bodies. واحنا عارفين يا مستر ان التراش دام دي مكان يا مستر للايه dust وفيه يا مستر رابش وفيه ويستس كتيرة جدا. يبقى كده يعمل ايه الووتر ووتر pollution. يبقى تيك كير. يبقى انا عندي 3 يا مستر human activity make water pollution. Number 1 الفاكتوري. Number 2 farm using chemical fertilizer. Number 3 trash dam. تمام. وبعد لكن خلي بالك الدام ما بيعملش water pollution. بيعمل ايه يا مستر it change the amount of the water. it change in the amount of ايه of the water. اوكي ايه رايكم احنا كده خلصنا الليسون. تعالوا لو احنا فهمنا الليسون 2 وليسون 3 مع بعض نبدا نحل يا مستر مع بعض. choose the correct answer. Number 1 most of the water on earth is mixture of fresh water and salt water salts that found in estuaries. Number B fresh water that found underground ولا salt water is found in ocean and sea ولا fresh water that found in lakes. خلي بالك انا بقول لك ايه most of water on earth تبقى salt water واحنا عارفين ان البرسنتيج بتاعت السولت water 96.5%. Number 2 the area of the land where all water flow in common location as ocean is called tributary estuary wetland ولا watershed. طبعا الإجابة إيه watershed. Number 3 the level of the water in the river may increase causing flooding when there is more rainfall ولا wind ولا sunlight ولا sediments. طبعا هنا flooding يعني أنا عندي الليفل بتاع الووتر increase يبقى لازم يكون في إيه more rainfall. أوكي نكمل. Number 4 the correct flowing of the water bodies that are connected with the other is bigger river tributaries الأوشن ولا tributaries وبعد كده bigger river وأوشن ولا أوشن وtributaries وبيجر ريفر ولا بيجر ريفر وأوشن وترايبتريز. طبعا الإجابة هنا يا مستر بي إن لازم زي ما أنتم فاكرين في السلايد اللي إحنا شرحناها إن لازم يكون عندي tributaries هي بعد كده تبدأ تكون تديني بيجر ريفر وبعد كده توصل لفين الأوشن أو السي.
تمام. Number 5. Tributary usually end by the following of its water into bigger tributary ولا estuary ولا river ولا watershed. طبعا الإجابة تبقى rivers. Number 6. Which of the following can pollute the water tributary by the effect of the wind blowing? Liquid waste material of the factory, water that flows through dams, ولا light litter of trash dam, sediments in the water of the river. طبعا الإجابة هنا أدام wind يبقى لازم تكون lighter of trash dam. Okay. Among the kind of wetland are swamps and lakes, marshes and bogs, ولا ponds and ocean, ولا swamps and estuary. طبعا marshes and bogs. Okay. Estuary is formed when the water of not meet the water of not river or sea, ولا river or groundwater, ولا sea and ocean, ولا sea wetland. طبعا estuary is formed when the water of river and meet the sea. Excellent. The floor of not may contain mountain and plateau, wetland, oceans, river, lakes. طبعا الإجابة تبقى oceans. برافو. The type of water that found in the sea is salt water only, fresh water only, salt and fresh water, neither salt neither nor fresh water. طبعا الإجابة تبقى salt water only. Among the risks that three things: a lot of water, sea in the earth, conservation and scarcity, ولا scarcity and poor quality, ولا conservation and poor quality, conservation and extension. طبعا الإجابة تبقى إيه؟ scarcity and poor quality. People obtain their need of not that found in lake river or streams and groundwater, oxygen, gas, ولا seaweed, ولا salt water, ولا fresh water. طبعا الإجابة هنا إيه يا شباب؟ fresh water. Excellent. Question جديد put right or wrong. Number 1. River often start in the mountain in the form of estuary. طبعا الإجابة false. Number 2. Essel Lakes is surrounded by land and it is low-lying area. Right. Number 3. The type of the water wetland is a salt water only. False. There is an estuary between Nile River and the Mediterranean Sea. Right. Number 5. The groundwater is formed in cracks and spaces between underground rock. Right. Number 6. Ocean's floor may have mountain, plains, and plateau. Right. Number 7. High quality of the fresh water lead to death of marine organisms live in it. طبعا الإجابة إيه؟ False. We must conserve fresh water because it is the limited on earth. Right. Number 2. Building factories is from human strategy to control and conserve fresh water. الإجابة false. When there is more rainfall, the level of the water in the river decrease, causing flooding. طبعا الإجابة دي false إن الwater level يحصل لها increase not decrease. Number 4. The water of tributaries flow directly into the sea and the ocean. طبعا الإجابة false مش direct. لازم الأول يبقى فيه إيه؟ river وبعد كده توصل ocean and or sea. Upstream is the place where the river start. Right. 6. Waste produced from factory that built near a watershed can affect the quality of the water in downstream. الإجابة right. Right scientific term. It is an area of land where all the water flow into common location, usually an ocean or sea or other large water body. الإجابة يا مستر watershed. Number 2. There are small water bodies such as small creeks or streams that flow into bigger river. ها يا شباب تمام tributaries. Number 3. Building established across the river which can hold the water behind it. dams. هيبدأ يديني question جديد ويديني words chemical fertilizer, base, decrease, cracks, imbalance, sea, dam, stream, drought. Number 1. Some human activities may cause water نقط that lead to drought or flooding of the water body. طبعا الإجابة هنا إيه؟ water imbalance. Number 2. When the rate of the rainfall decrease the level of the water in river when نقط causing drought. طبعا هنا لما يكون rainfall decrease يبقى الليفل بتاع الووتر decrease and causing a drought جفاف. Number 3. A farm that is found near tributary causes pollution of the water body if the farm using
تمام chemical fertilizers. Tributaries are considered small نقط or نقط that flow into bigger rivers than into large water bodies such as نقط and نقط. طبعا هنا tributaries عبارة عن يا إما creeks or streams وتوصف في الآخر البيز or sea or ocean. Number 5 building نقط across tributary can change the amount of water in it. طبعا الإجابة إيه؟ dams. Excellent. Give reason. Number 1 groundwater is called by this name. هقول because it is stored in the creek and the spaces of underground rock. Number 2 the quality of fresh water affects the life of living organisms live in it. هقول because in the poor quality of the fresh water lead to death of the thousands of living organisms and extinction of some species live in this water. Scientists tend to preserve fresh water source on Earth هقول because the amount of fresh water is limited on Earth. Number 4 farms near tributaries may causes water pollution or due to using of chemical fertilizer that causes water pollution. What happen if any water is collected in low-lying area? هقول له a lake is formed. Number 2 the quality of fresh water become poor lead to death of living organisms and extinction of some species live in fresh water. The river meet the sea water يبقى an estuary is formed. The rate of rainfall increase on the river يبقى level of the water in this river will increase causing flooding فيضان. Trash dam established near tributaries that connected with the river هقول the litter of the trash dam will be blown into the water and causes يا شباب water pollution. أنا ممكن أختصر كل ده وأقول له it make water pollution. إيه ده؟ إحنا كده يا شباب خلصنا lesson 2 lesson 3 من concept 2. لو عندك أي question أو أي comment اكتب لنا على البيج بتاعتنا على الفيسبوك أو على اليوتيوب.